Peb kom lub sij hawm tsis txhob dlhau mog. Txuas ntxiv tom no kuv thov caw peb tus thawj coj tshab kws tus pab thas kws peb suav dlawg taw tau nws lug mus dlha 4 xyoos tom ntej no, mas vam has tas nws yuav ua tau dlej num zoo heev li zoo tshaaj pab thas Vam Ntxoov hab no na. Pab thas Vam Ntxoov txhaj xaav li cas os, peb vam qhov tshab tuaj ntawd na. Ok, ces thov caw Zoov Tsua, Nau Thoj, thov caw koj. Es rau qhov koob tsheej ntawm no no ces kuv thov caw CEO Steve Lee los ntawm no thiab thov caw uas former president Faiv Ntaj Thoj los yog ib tug business entrepreneur tuaj pem qaum teb los tuaj los ntawm no thiab. Hu nim txiv ua ntej ces tom qab ntawd no ces peb ua tag qhov ceremony no no ces Zoov Tsua mam li caw tag nrho Zoov Tsua qhab nab los rau nej sawv daws. Dhau li qhov ntawd thov caw Loos Pab Thas Tsav Nruag thiab niam Loos Pab Thas neb nyob qhov twg? Tsav Nruag Xyooj neb nyob qhov twg? Thov caw Lev Kham hauv koom haum Tsav Yim Lis thiab niam Tsav Yim neb nyob qhov twg? Thov caw neb peb tug ntawm no los rau ntawm no. Peb yuav los tsaws lub hwj chim, tsaws lub meej mom, tsaws xib tsaws a naj rau nws, vim nws yog peb tus pab thas nyob hauv lub koom haum lawm. Peb ua neej nyob yug los ua neeg ces peb tsuas ntshaw peb theem xwb. Theem ib ces yog kev txawj kev ntse. Peb niam peb txiv thiaj txhawb peb kom peb mus kawm ntawv, me tub rau siab kawm ntawv, me ntxhais rau siab kawm ntawv. Kev kawm ntaub kawm ntawv yog ib qho symbolization kom tib neeg txhob dag tau peb. Tus liab kom lawv txhob hais tias yog tus cuam, tus liab yog tus liab tiag tiag. Lub apple yog apple tiag tiag, tsis yog lub orange. Thaum peb kawm ntaub kawm ntawv tiav lawm ces peb los ua hauj lwm muaj txiag nplua nuj. Thaum peb muaj txiag nplua nuj lawm thiab peb kev txawj kev ntse lawm ces peb tshuav dab tsi? Tshuav lub meej mom thiab lub hwj chim. Nyiaj txiag, Donald Trump tsis ntshaw leej twg lawm. Donald Trump los ua pab thas vim ntshaw lub hwj chim thiab lub meej mom. Hnub no peb tsa tau, peb tsaws tau ib tug pab thas ntshiab los hloov tus qub lawm. Tsis txhais tau hais tias tus qub ua hauj lwm tsis zoo, tab sis peb ua neeg nyob ces peb ua ib lub sij hawm dhau ib lub sij hawm ces tus tshiab peb yuav coj ib co ntshav tshiab, peb yuav coj ib lub tswv yim tshiab los coj lub koom haum mus ib khub rau tom ntej. Es hnub no peb thiaj li muaj lub koob tsheej no. Es lub tsam thawj no ces kuv yuav muab rau Cauj Moos Steve los tsaws lub hwj chim, tsaws lub meej mom rau peb tus pab thas ntshiab. Dhau li qhov ntawd kuv yuav muab peb tsab npais los, the Great Seal of HACC, cob rau pab thas, former pab thas Faiv Ntaj txoj cai thiab lub thwj lub yeem, nkawd mam li cob rau pab thas Ntsoov Tsuag los yog pab thas Niam. Li pab thas Peter hais, like everything else, there are chapters. This is the next chapter for this organization, and it gives me distinct honor to talk about the contributions that this organization will continue to do. Nws tsis yog tias zaum kawg na, qhov no yog, this is continuing the torch. This is a passing from one administration to the next. And pab thas, congratulations, zoo siab hais tias koj tseem txais lub luag hauj lwm no thiab ces continue to do the good work, and there's a lot of things that you need to do, and we're looking forward to support you all the way. Hnub no na, peb cob lub meej mom thiab lub hwj chim rau koj ua pab thas thiab nej khab nab no, kom nej los coj peb Hmoob hauv lub zos no kom muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo. Nej coj peb kom muaj txoj kev vam meej, nej coj peb kom tsis muaj plaub tsis muaj ntug, nej los coj peb los nej hais tus loj kom yuav tus yau los kom mloog na, kom peb Hmoob nyob hauv lub zos no tsuas muaj tawg paj txi txiv ua neej vam ntws cuag xub ntab nroo ntws cuag xub mus lawm yav tom ntej xwb. Me ua tsaug na, ua tsaug ntau na, pab thas ua tsaug ntau na. Tam sim no ces kuv ob tug no twb los lawm ces kuv thov caw uas cov advisor los rau qhov no. Pab thas Vam Ntxawm, koj los tom no, advisor na. Ces kuv thov caw tus advisor Vam Ntxoov, koj los tom no. Koj cov hauj lwm tsis tau tiav na. Kuv thov caw advisor Tswv Nruas Yaj los tom no. Kuv thov caw tus treasurer Faiv Ntaj los tom no. Thov caw peb tus PR Yij Pheej los tom no. Ces kuv thov caw peb tus director los thiab. los koom peb no thiab. Rau qhov koj twb hnav tsho ntsuab thiab lawm ces koj tau ua tus neeg ntsuab ib yam peb lawm. Rau qhov ntawd na tshuav cov board, kuv cov board ces coob coob tus tab sis mas kuv thov caw nej cov hnav tsho ntsuab los tag nrho xwb mas. Es ua ntawd yom, zoo siab tshaj plaws hnub no yog ib hnub zoo na rau ntawm peb Hmoob American Advisory Council qhov no thiab. Kuv yeej zoo siab hais tias kuv tau los txais lub meej mom qhov no. Ua ntej ntawd no ces kuv qhia kuv tus kheej me ntsis rau nej tso. Nim no kuv muab tso rau kuv tus loos pab thas thiab tus secretary nkawd peb ho introduce qhov no tso, kuv mam li ho introduce sab tom no rau peb sawv daws kom peb ho paub na. Kuv lub npe hu ua Neil Zoov Tsua Thoj. Kuv yeej zoo siab hais tias hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws, peb yuav los txais lub meej mom no rau yav tom ntej. Tab sis ua ntej tshaj plaws no kuv yeej zoo siab hais tias rau pab thas Vam Ntxoov tias nws yog ib tug tij uas zoo tshaj plaws thiab yog ib tug pab thas zoo tshaj plaws. Nej txoj kev nej taug los txog rau qhov no, nws tsis yog yooj yim na pab thas Vam Ntxoov na. Nws yeej nyuaj kawg nkaus, ces nej twb tho tau lawm ces peb los siv toj xwb. Ces qhov no peb yeej need nej yog cov advice peb ib qho dhau ib qho rau yav tom ntej es nej txhob tso peb pov tseg na. Dhau li ntawd no los kuv ua tsaug rau tag nrho lub community no nej txoj kev support rau ntawm peb sawv daws. Es uas tsis muaj nej ces peb yeej tsis muaj siab yuav los ua tej hauj lwm no, muaj nej peb thiaj muaj siab los ua txoj kam zoo li no na. Es kuv ntseeg tau hais tias nej txhua txhua tus nyob rau lub zos no nej yuav continue support, nej support Vam Ntxoov lawv tas los nej yuav support peb thiab na. Es uas kuv lus ces li no xwb es kuv ho tso rau loos pab thas tham me ntsis thiab, nkawd tham me ntsis. Ok, zoo sab kws mej cov niam cov txiv sawv daws tuaj lub tuam tsev no, kuv yog Tsav Ntsuag Xyooj, kuv yog tus lwm thawj ntawm pab thas Ntsuag Ntsuag na. Es muaj dab tsi los hnub no rau tod mej puas zoo kom kuv lug ntsug mej koom ua ke, kuv yog tus lwm thawj ces peb sib cog coj, qhov twg peb tsis paub los peb tseem vam mej txuj kev cob qha, qhov twg peb ua yog has tas ho yuam kev los mej yuav tau zam txim hab qha tas mej ua li no txhaj zoo. Hnub no zoo sab tau ntsib mej sawv daws na. Ok, ua tsaug, zoo siab uas kuv yog tus tuav ntawv na, tuav ntawv rau ntawm uas pab thas Ntsuag Ntsuag, es kuv hu ua Tsav Yim xeem Lis. Es zoo siab uas nej cov ua ntej nej twb taug txoj kev do do lawm ces peb tsav tsheb lawm xwb ces zoo siab. Es thov kom peb tsav tsheb xab nplam qab ke xwb ces qhov ntawd zoo siab na, ua tsaug. Ok, peb cov tom twb hais ib los ces cov tom no coob zog ces kuv qhia nej na. Ntawm kuv qhov committee peb muaj peb tug advisor, peb tug head advisor ces yog peb tug no na. Peb tug no yog peb tug kuv cia siab tshaj plaws uas lawv nqa tau kuv lub zog rau ib theem tom ntej no. Es ua tsaug rau nej sawv daws. Tus thawj thawj tug no ces yog pab thas Vam Ntxawg Lis, nws yog tus current pab thas Hmoob Lis nyob hauv no na. Ho tus no yog tus former pab thas Vam Ntxoov, yog nej yeej paub hais tias tus koom haum ua ntej lawm ces ua tsaug na pab thas Vam Ntxoov na. Ho tus tom no yog uas Tswv Nruas Yaj. Tswv Nruas Yaj no ces nws yog uas tus current pab thas Hmoob Yaj tam sim no thiab. Es ua tsaug na pab thas na. Tus no yog uas peb tus PR nyob rau ntawm peb lub koom haum qhov no thiab. Es muaj dab tsi los Tub Yij Pheej yeej yog ib tug pab kawg nkaus rau peb sawv daws. Dhau li ntawd no los uas peb tus treasurer yog uas Faiv Ntaj Thoj, ces tus director yog uas Loj Vam Meej na. Ces rov qab yog daddy thiab, peb yog daddy tas, tab sis hnub no koj ib leeg yog daddy na. Ces dhau li ntawd tseem tshuav peb tus project coordinator Kab na, Thaj Txim. Peb hnav tsho ntsuab, kuv tsis nco qab tias koj hnav tsho dawb no, Thaj Txim na. Ces tus no yog peb tus project coordinator na. Cov project coordinator no ces nws including li Keej Thoj los, nim no Txiv Neej Tsu los lawv cov ntawd, thiab uas nim no Yij Ntxoov Yim lawv. Ces cov sab tod yog cov co-founder tag nrho na. Cov sab tod yog cov co-founder. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws na. Es nej cov uas no puas muaj lus dab tsi ho tham rau lawv thiab. Rau qhov tias puag ta mas kuv xav los lav Vam Ntxoov daim instead li kuv daim na, rau qhov tias Vam Ntxoov daim mas tas ho kuv daim tseem mus toj, ua rau kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tsis pom qab yuav tham li cas thiab. Ua tsaug rau nej sawv daws na. Ua tsaug koj pab saib, pab subscribe, pab share pub rau kuv kom peb loj hlob ua ke, ua tsaug.